Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chonde chomwe tingakupempheni Malawi, imvereni audio mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga share kuti anthu enanso ayimvere mosavuta. Komanso chomwe tingakupempheni mupange share, like komanso subscribe. Ukapanga subscribe, mavideo athu azikupezani mosavuta. Anopo talandira kuchokera ku Matale Centers okwanira 17 takhala ndi Matale Centers awiri ndeti kudikirira kuti zinazo zifike. Chamuno mwina zimene zatsalazi kuli Lilongwe Maputo South komanso Lilongwe Mkoma tangotifotokozani kuti kumene kumene zinthu zili motani kuti zimene zafika panopa. Kuyamba ndi kuma Lilongwe Maputo South zimenezi timalumikizana nawo atitsimikizira nyamuka akubwera kusenza kuti nthawi posachedwapo tizilandira kuti tisipange process ya Lilongwe Mkoma. Kunachitika issue amene amagwira ntchito kumeneko nafuna kudzipha nkhani ili manja mwa polisi. Ife sitinganene kwambiri, tinangotumizako district elections officer komanso director of education amene amafuna kuzilondola. Ndi azilondola talumikizana ndi office kwa meki tikudikira kuti atipase way forward. Timankhula nawo posedwa apa akuti atipasa yankho posedwa kuti ntchito ipitire kudera kumeneko. Ndipo mmene akuwerenga chisankho mupita mu nthawi yakutsogolamu IMCP ngati adapha Chilima ali vice president wa boma pita mu nthawi kaso kumupha nchosavuta padakali pano mpofunika abisale zedi kapena chitetezo chikhale chokhwima komanso asakhulupirira amene akangadirawo chifukwa ndi aboma abe. Paka nali pano MCP yazingwa itosokoneza chisankho pomupha Peter Mutharika pa nthawi imene tikuwerenga masankho chonchi. Masankho asanulutsidwe ngupeza kuti aruma Vigawenga ngukapha Peter Mutharika ngati adakwanitsa kupha Chilima ali president wawo vice president wawo. Ndi Peter Mutharika panopa ndi munthu woti ndi wa president wa chipani komanso akutsogola. Chingavute nchiyani kuti Vigawenga kuti chikaphe Peter Mutharika kumangochi tolinga kuli kusokoneza zisankho. Panopa MCP yazungulira mutu sikuganiza bwino bwino yani ikudabo kuti masachitikadi koma Malawi atithamangitsadi kuti nanga pamene patipanga bwanji zikhale bwanji. Panopa anthu wabwirawo siugwira yayi. They can do anything to eliminate Peter Mutharika during counting votes right now. Peter Mutharika should extremely hide. They should not allow anyone to see him or to visit him or phone calls. His phone should be off. They can do anything in this Malawi Congress party to kill Peter Mutharika while we are counting votes. Kuli kusokoneza chisankho kumene koko. Ngati anapha Chilima ali vice president wa boma chingavute nchani kwaphaso Peter Mutharika pamene akuwina ali wotsutsa achakwera ndi oyipa mtima. Panopa they might do preparing something dangerous to Peter Mutharika. MCP panopa akhoza kumupha Peter Mutharika chifukwa panopa sikumvetsa, panopa yatenthedwa, panopa ikuotchanjerwa akuotha moto wanyopanjerwa pa nthawi imene ili September. Samaona kuti moto uwu amatotcha nawowu ngootcha lero waotcha ndi wowo kumene adawupanga okha. Ngati anapha Chilima amene adawayika pa mpando ndipo adakali pano Peter Mutharika akutsogola ndi wa opposition iwo adakali pa mpandopo. Kodi chingavute nchani kuti akamuphe Peter Mutharika potuma Zigawenga zimene zinakapha Chilima ali mu ndege ndi Peter Mutharika ali kunyumba kwake ku Page House kumangochi sizingavutikenso iyayi zikangootcha nyumbayo olo zikalowa mmene momo ndikukapha Peter Mutharika uja ndikuthawa. Kenako iye Zigawenga zosabzika zapha Peter Mutharika zisankho za president zichitikanso izi ndi izi. Amalawi imfa ya Chilima anthu asayiwale, imfa ya Chilima Peter Mutharika asayiwale, imfa ya Chilima DPP asayiwale, imfa ya Chilima imene yachitikira Amalawi asayiwale ndena osazipana asayiwale. Tithe kuonanso imfa ina yophedwa kwa Peter Mutharika. IMCP akhoza panga china chilichonse chifukwa samayembekeza kuti iwo wangaluze mavoti motere makamaka kuluza ku DPP ali ndi mantha kuopsa. Ndidanena kuti IMCP
ndiokonzeka kuluza ku chipani china koma asati ku DPP, koma zinthu zachitika monga iwowo samayembekezera. Ayi, analipo ena mwa wa opposition ari ayi kutenga voti ku MCP ndi kumakapatsa Peter Mutharika, bola kupatsa MCP yomweyo amene ajawo ndi atidye nawo atinke nawo ndi amavochers amene ajawo. Panopa Peter Mutharika ayenekera kubisala, ndiyeyo takutsogola. Ife airuye musiri kutsogola iyayi, koma tikulimbikira ndithu. Amene ali pa namba 2 ndachakwerawo, ndi chimene angachite nchani siri kudziwa. Maganizo anga athu akamupha Peter Mutharika ndi kuti basi masankho alephereka au president tivotaso upresident azakhala aphungu okha. Kodi pa nthawi azakhala president nda asapangetu relax, a DPP asakhale pansi kumavinavina molomo umuteteza president wawo wachipani amene akhale president wathu wa dziko la Malawi. Ufune usafune iwe wa MCP kumene uliliko, akamakufunsa kuti president wa dziko la Malawi ndani, uziyankhabe kuti Peter Mutharika. Ngati meri kankhira ife mokakamizika tisakufuna chifani chomwecho chichakwera chinali khala pampando.